Luk 22. Koasoanepen kamalahn Sises. Ansoun sarawien pilawa sohte dol ihs, me adaneki Pasohpa, kerendohr. A samworo lapalap ako oh sounkawehwehn kosonnedo ko raparapahki dahme re kak wia pwe re en kemehla Sises, pwe re masak kowahlap aramas akan. Sudas inoukihda en pangala Sises. Sehdan eri pedolong nan kapehden Sudas, me adaneki Iskariot, emen me 12-o. Sudas eri kohla oh kalelapak rehn samworo lapalap oh kaunen tehnpas sarawio ko duwen eh pahn pangalahng irail Sises. Irail eri perenkihda kowahlap oh pwungkipene re en pwainkihong mwohni. Sudas pil perenkihda oh tapiada awiawi ansou mwahu me e kak pangohng irail Sises ni aramas akan ar sohte pahn ese. Sises ketin onopada iang konot en Pasohpa. Sarawien pilawa sohte dol ihs ahpw leledo, ansou me sihmpwul en kamadipw en Pasohpa kin kamala. Sises eri ketin poaronehla Piter oh Sohn, mahsanihong ira, Kumwa kohwei oh kaunopadahng kitail atail tehpel en Pasohpa. Ira eri patohwan idek, Ia wasa komw kupwurki se en patohwan onopada ie? A e ketin sapeng, mahsanih, Kumwa kilang, ni amwa pahn pedolong nan kahnimwo, kumwa pahn tuhwong ohl emen me wewa pekid en pihl ehu. Kumwa idawehn, e lao pedolong nan ihmw ehu. Kumwa ahpw pahn ndahng kaunen ihmwo, Sounpadahko poaroneikitdohng rehmwi, mahsanih, Ia pere me ngehi oh nei tohnpadahk kan pahn tungoale ie kamadipw en Pasohpa? E ahpw pahn kasalehiong kumwa pere kalaimwun ehu powe me koasoansoandier, oh ih wasao me kumwa pahn kaunopada ie soahng koaros. Ira ahpw patopatohla oh diarada soahng koaros duwen Sises eh mahsanihong ira, oh ira ahpw kaunopada kamadipw en Pasohpa. Sapwellimen Kauno kamadipw en komwurumwur. Ni ansoun konoto eh leledo, Sises oh sapwellime wahnpoaron ko ketidiong nan mwoalarail nin tehpelo. Ih eri mahsanihong irail, I ngoangkihlahte mehlel iang kumwail wia kamadipw en Pasohpa wet mwohn ei pahn lokolok. Kumwail en ese pwe I solahr pahn pwurehng iang tungoale Pasohpa wet, e lao pahn ale kawehwehpe unsek nan wehin Koht. Sises eri ketikihda dahl ehu, kaping kalahngan ong Koht, mahsanih, Kumwail ale dahl wet oh iang nimasang. Kumwail en ese pwe I solahr pahn pwurehng nim wain wet sang met kohla, lao lel ansou me wehin Koht pahn pweida. Mwuhr e ahpw ketikihda pilawa ieu, kaping kalahngan ong Koht, ketin pilitikihpeseng pilawao oh ketikihong irail, mahsanih, Iei werei met me pengpengkin kumwaillahr, kumwail wia met ong ni katamanpei. Pil duwehte, mwurin konoto e ketikihong irail dahl ehu, mahsanih, Dahl wet iei delen sapwellimen Koht inou kapw me wiawikidahr ntai, me kopwulpwuldier pwehki kumwail. Ahpw iet, me pangiehlao iang ie mihmi met ni tehpel wet. Mehlel pwe Nein Aramas pahn mehla duwen Koht eh ketin kilelehdier, ahpw meid suwediong aramaso me pahn pangala. Irail eri tapiada peidekpene nanpwungarail, ihs rehrail me pahn kak wia soahng wet. A kamaipen ihs me lapalap rehn tohnpadahk ko. Tohnpadahk ko ahpw akamaikihda ihs me pahn lapalap rehrail. Sises ketin mahsanihong irail, Nanmwarki kan en sampah kin sapwellimaniki manaman en kaunda wasa pohn sapwellimarail aramas akan, oh aramas akan kin kamwerehki arail kaun akan mwohn sahpw kalahngan. Ahpw e sohte pahn duwehte rehmwail, pwe me keieu lapalap rehmwail pahn duwehte me keieu tikitik, oh me kin kaun pahn duwehte lidu. Pwe ihs me lapalap rehn me kin mwohndiong nin tehpel pwe en konot, de me kin papah? Kaidehkin me kin mwohndiong nin tehpel? Ahpw iet, ngehi I kin mihmi rehmwail duwehte papah men. Kumwail kin mihmihte rehi ansou koaros nan ei apwal akan. Oh nin duwen Semei eh ketikihong ieier manaman en kaunda wasa, I pil pahn kihong kumwail soangen manamanohte. Kumwail pahn iang konot de sak ni ei tehpel nan ei wehi. Oh kumwail pahn iang mwohd nan mwoalamwail mwoalen kopwung, pwe en wia kapwungpen kadaudok 12n Israel. Sises ketin kohpada en Piter eh pahn kamahmki. Saimon, Saimon, kilang pwe Sehdan aleier mweimwei pwe en song kumwail koaros, duwehte soumwet men eh kin koakoahsang kilin wahn pilawa. Ahpw I kapakapkin uhk, Saimon, pwe omw pwoson en dehr luwetala. Oh ni omw pahn sapahldohng rehi, ke pahn kakehlada pwoson en riomw kan. Piter sapeng patohwan, Maing ei Kaun, I onopadahr I en iang komwihla nan imweteng oh iang komwi pwoula. A Sises ketin sapeng mahsanih, Piter, ke en ese pwe rahnwet, mwohn keieun malek eh pahn kakoroht, ke pahn kamahmkin ie pahn pak silipak me ke sehse ie. Edin mwohni koruk en seiloak oh kedlahs. Sises ahpw keinemwe rehn sapwellime tohnpadahk ko, Ni ei kadarkumwailwei sohte wa edin mwohni, koruk en seiloak, de suht, mie mehkot me kumwail apwalkihda? Re patohwanohng, Sohte, Maing. Sises eri mahsanihong irail, Eri met, ma mie me nah edin mwohni oh koruk en seiloak mie, a en wahda. A me sohte nah kedlahs, a en netikihla eh likou pwuhp oh pwainkihda opwoat kedlahsen. Pwe kumwail en ese pwe mahsen en Pwuhk Sarawi wet uhdahn pahn pweida rehi, me mahsanih, E ahpw iang wadawad ong aramas dipan akan. Pwe me ntingdier duwen ngehi, e kin pweida. Tohnpadahk ko ahpw patohwanohng, Maing at Kaun, iet kedlahs riapwoat. A Sises mahsanih, E itarehr. Sises ketin kasakas nin Nahnahn Olip. Sises eri ketieisang nan kahnimwo, ketilahng ni Nahnahn Olip, duwen me e kin ketin epwehnki wia. Sapwellime tohnpadahk ko ahpw iangala. Ni eh ketin lel wasao, e ahpw mahsanihong irail, Kumwail kapakap, pwe kumwail dehr lohdiong nan songosong. Ih eri ketin tohrohrlahsang irail, ni uwen dohn aramas eh kin koski takai ehu. E ahpw ketin kelipwkihdi oh loulou mahsanih, Ipa, ma komw ketin kupwurki, a komw ketikihweisang ie delen lokolok wet. Ahpw soh, kaidehkin nsenei, pwe kupwuromwihte en pweida. Tohnleng men sang nanleng ahpw pwarodohng oh karosonda. Oh ni eh pwunodadahr kowahlap, e ahpw ketin angiangiong sapwellime kasakas, pwudowe lao keridiong nan pwel likamwete dingiding en ntahn aramas. E ahpw ketida sang sapwellime loulou, oh ketidiong rehn sapwellime tohnpadahk ko, oh diarada ar memeirkelik, pwehki eh sohla angihrki ar nsensuwed. Ih eri mahsanihong irail, Dahme kumwail memeirki? Kumwail pwourda oh kapakap, pwe kumwail dehr lohdiong nan songosong. Sises ketin selidi. Nindokon eh mahmahsen, pokon ehu ahpw lel wasao. Sudas, emen me ehk riemeno, me kahre irail. Ih eri keilahngete mpen Sises me tik ih. A Sises mahsanih, Sudas, me tik ehu me ke pahn kilahr Nein Aramas? Ni tohnpadahk ko me iang Sises ar kilangada dahme pahn wiawio, re ahpw patohwanohng Sises, Maing at Kaun, se en doadoahngki nait kedlahs kat? Emen irail ahpw pelehte en samworo lapalap eh ladu men, pelehsang salenge palimaun. Sises ahpw mahsanih, Erier, ih eri ketin doahkehte salengen ohlo kamwahwihala. Sises eri mahsanihong samworo lapalap ako oh soumas en tehnpas sarawio, oh pil kaunen mehn Suhs ako, me iang patohdohng reh, Kumwail kohieidohng rapahkin ie usik kedlahs oh mehn pei, likamwete kumwail kohdohng rapahki loallap suwed men. I kin mihmihte rehmwail rahn koaros nan tehnpas sarawio, kumwail ahpw sohte mwahn soangen saliehdi. A met, iei amwail ansou, oh ansoun manaman en rotorot. Piter kamahmki Sises. Irail eri saliedi Sises oh kahrelahng ni imwen samworo lapalap. A Piter ideidawehnte ahpw mwuhr dohsang ekis. Nan werengen kelen samworo lapalapo, kisiniei kis ahpw souda. Piter eri iang mwohndi rehn me mwomwohd kapilpene kisinieio. Ni emen lidu ko eh kilangada eh iang mwomwohd limwahn kisinieio, e ahpw kangkakil oh nda, Lahp menet pil iengen ohlo. Piter eri kamahmkihda ndalahng, Lih, I sehse ohl menet. Mwurin ansou kis, ohl emen pil kilangada Piter, e ahpw pil ndalahng, Kowe pil emen iengehko. A Piter sapeng nda, Nahn, kaidehkin iengei. Kedekede oh mwurin awa ieu, pil emen a kak pwungkihte nda, Mehlelete pwe lahp menet uhdahn iengen ohlo, pwe ih mehn Kalili men. Piter sapeng nda, Maing, I sohte wehwehki dahme ke ndindahn. A ni ansowohte nindoken eh lokolokaiah, malek pa kakoroht. Kauno eri ketin sohpeidohng Piter oh ketin kamalehdi. Piter ahpw tamankihda mahsen en Kauno me mahsanih, Rahnwet, mwohn keieun malek eh pahn kakoroht, ke pahn kamahmkin ie pahn silipak me ke sehse ie. Piter eri kohkohlahsang, kohieila liki oh sengiseng kowahlap. Sises ketin wiahla mehn kepit oh ketin wowoki. Aramas ako me sinsile Sises ahpw kin kapkapitih oh kin wokih. Re kin perehla silangih oh kin idek, Ihs me wokih komwi? Komw kasawiada mahs. Re ahpw pil kin lahlahwe oh wiahiong kepweikeng tohto. Sises ket mwohn mwoalen kopwung lapalap. Ni eh rahnpeseng, kaunen mehn Suhs ako, samworo lapalap oh sounkawehwehn kosonnedo ko ahpw pokonpene. Oh Sises ahpw pakahrdohng mwohn tohn mwoalen kopwung lapalapo. Irail eri idek patohwan, Komw mahsanidohng kiht mahs, ma komwi iei Mesaia. A e ketin sapeng irail mahsanih, Ma I ndaiong kumwail, kumwail sohte pahn kamehlele ie. A ma I idek rehmwail mehkot, kumwail sohte pahn sapeng ie. Ahpw kumwail en ese pwe sang met kohla, Nein Aramas pahn ket nan mwoale ni palimaun en Koht Wasa Lapalahpie. Irail koaros eri patohwan idek, Eri, Sapwellimen Koht komwi? A e ketin sapeng mahsanih, Pein kumwail ndinda pwe iei ngehi ih. Irail ahpw nda, Eri, kitail sohte anahne sounkadehde, pwe pein kitail rongasangehr nan pein sapwellime mahsen kan.